Vasa. Du blir hva du spiser. In one nation's war against terrorism, she is their secret weapon. She is the only one that can identify the target. In one man's fight for vengeance, she is his last hope. What would you have me do? Help me stop him. Arnold Schwarzenegger. Lateral damage. Ute nå på VHS og DVD. Well, he's looking cocky this round. Maybe not lighting his toes, but ready to go. Circling the ring. Looking for an opening. This jab. Ooh, an uppercut. And another. He's really aggressive now. But what a counterattack. That's gonna hurt. He's clearly shaken. Is it over? No, no, he's out for revenge. My goodness, he's furious. Oh, it's a knockout! It's a heavy hit to the head. The opponent is down. We have a new king of the canvas. A real champ. He receives the gold medal, and I have to say, he really deserves this. Mange møbelnyheter er nå på plass hos Scheidar. Saturn er en ny og spennende sofagruppe i sort skinn. Vamp, Atos, Scout og Dakota stoler i skinn fra kun 3990. Scheidar gir deg nå nye valgmuligheter. Risifrutti, alle tiders mellommåltid. Her og nå, Norges nye kjendis- og TV-blad. Märtha og Ari feirer bursdag alene på Bloksberg. Anne-Kat. Herland jakter på drømmemannen. Rallyese Petter Solberg stortrives i papparollen. Stor reisekonkurranse, vinn tur til Senegal. Stor TV-guide med hele ukens programmer og over 50 filmomtaler hver uke. I salg nå, kun 15 kroner. Dette er et av verdens største kvinnefengsler. Et kynisk miljø med vold og blod. Drugs will never stop in prison, never. Fokus. Kvinner bak murene. Søndag 20.30. TV-bransjen svar på Oscar-utdelingen. And the winner is... Emmy Awards 2002. Lørdag 21.30. Programmet.